いや、ほんま思ったから。Ik ben niet zo hoog geladen. Kaks, kaks, kaks. Kaks, kaks. Nee, nee. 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 Tule seina. Seda ei näe. Peegli enda asja seal. Üle seal ma ei jõua mitte. Ei hoia, ei hoia. No nii, kõik, kes vaatasid pileku näha. Oi, oi, oi. Tule jõuka vaja. Üks 17, ma ei tea. Oli üks 17, jah? Kuule, aga siis on päris vabe. On küll, jah. Me räägime siin. Vaata, vaata, siin läheb asi kiiremaks, põnevaks. Ei, nüüd läheb vist liiga. Tal ei ole refi seal üldse peal. Oleks tal mingi normaalne ref ka alle, siis ma arvan, et talve on kelle. Sõit, ta ei näe, noh. Ma oleks pidada oma langiga tulema, noh. Oho. Margus omal võib minna või tahtu? Pussiga! Siis tuleb vastu. Ma tulen hakkab kõrvama. Ma tõdan oma pauna seal kuradi silla alle või? Jääbki sinna. Kabriga matkad kõrval. Soolo kõrval edasi lukus. Kabriga matkad kõrval. Juba kuudid, kui raami peal võtta. Segu autod on. Või jah. See on nüüd põiga kina lõhemane. Päästis päeva. Päeva parim aja ja siin on veel äkki vähe. Sõiti sõba. 1.17 siis saab kõvastada. No nüüd peaks ilusti tulema. No põhi ei kuhugi taha kinni korra või? See oli aeg juba. Varsti see päev, kuule, saksa. 15. 1.15 on ta saa. Ei, jätka, ei, jätka alla nüüd ka.